Ува ёросысь колхоз «Авангард» возёс кормокухнялэсь ӧз куштӥськы. Вань хозяйствоос миксеръёсын ужало, нош татын дышем сямъя, оскымон но ӟечгес йӧтэм. Йӧллэн ӟечлыкез пудо сюдон бордын. Возёсын 9 сюрсэн йӧл сётӥсь скалъёссы но вань, нош огъя 6 сюрслэсь ятыренгес усе. Племхозяйство луон понна трос йӧл кыскон — одӥгез курон. Очистились от лейкоза полностью. Полностью. Второй год уже подтверждаем, что у нас стадо чистое. Работаем с быками-улучшателями. Возёсысь осеменатор Владимир Ложкин немец выжыысь ож кидысэн ужа. Берло 9 толэзь ӵоже солэн эскеронъёсыз возьматӥзы: 53 процентэз скалъёс нырысетӥ бызьылытэмазы ик куняно луэмын. Со валтӥсез луэ осеменаторлэн удысаз. Милям выход телят, опять-таки, ниже 80 процентов, шуом, ну, 80 процентлэсь ултӥ медаз луы ни. Если кылем арын мынам фермам вал 68, шуом, туэ чуть ӧжытаклы ичигес луоз дыр. Но со, шуом, по колхозу всё равно возёмы выход телят. Та дыре бадӟым уж нуиське гидъёсты выльдонъя. Одӥгезлэсь фермалэсь туэ липетсэ воштӥзы ини, али пуш ужъёс азьланьтӥсько. Сиён-тырон кудыос, ву юон тӥрлыкъёс туала куронъёсъя тупатӥсько. Дояркаослэн ужзы со кабен капчия. Молокопровод лэсьтӥм, скал асьсэос уг сюдо, техника сюдэ, подсыпать-то гинэ асьсэос кышноос, дояркаос. Родильное отделение усьтом кӧня ке улса уж, наверно. Тоже облегчение луоз кышноослы, куняноз утялтэ ни асьсэос. Гурт возёс ас кужыменыз но субсидиослы вань та ужъёсты быдэстыны тырше. Туэ тани 14,5 миллион манет пала кун юрттэт басьтӥзы. Субсидиос ке ми ӧм басьтысал, ми вообще бы ӧм быгатысал ми строить карыны но, мараны но, немар но, стройматериал но басьяны, и этотъёсын но, подрядчикъёсын но рассчитывать карыны. Азьпалан гурт возёслэн бадӟымесь малпанъёсыз. Вуоно арын мукет гидъёссэс но тупатъян борды басьтӥськыны чаклало. Оско, выль инлыке выжыса, кунлэсь юрттэт но ӟечгес вуоз. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.